Forá forit asó de student ókkol, onorá beggúnor hañsé foila cúrut añár torfóttu assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yar bade añí kissú hotá onorár sámne rakír. Iín onorá ekká nizor demagoré nizolla estemal gorí kiyal goríba. Hotá óilde ki, Arkan yián Bormá sorkaror bútore golaiyé, zeéñtte lóti golaiyé, hétte lóti añáráre nizor hókkottú maárum goijjé. Kiyá? Arkan yián añárár síra accíl. Yar baade zai añáráre dec sára, tor sára, gór sára goríbolla pelan ziín tará lamba zomana óti gorí aiyér, iín onoráttun ar andahám mazé nái, funta funtám mazé nái, sók dahám mazé aigiyé goi, onorá beggúne dekór. Añára iínottún fíribolla aziya 100 bosórot foijjé Rohingyar dhoóñr cúñço murubbi ókkole, jowan ókkole ze woktór hé bús loi hókkor usúl goríbolla kucíc goijjé, kucíc yíanoré Allah taala bodol dibou, akérotot sóhi bodol dibou. Toi ei foijjonto ailam, añárár bútore añára musolmanolla ze tará Allah gaibor mazé asé, Allah añáráre modot goríbou hoiyé, hé Allaye añáráre hotá ekkán bicí foórai nofaré dé, noloi nofaré dé, héndilla húdun hotá hoiyé dé. Éçe bútottún ekkán hotá óilde ki, tuáñra cókti zuar goró, cóktiwala ó, cóktiwala ó. Ehón aiyí Ruáingga ól Arkan síra accíl hári loi Bormát golaiyé. Yar baade dhoilla bodhoilla zulúm gorí, dhoilla dhoilla gorí, añáráre komzur gorí ei foijjonto aiccé. Hé manúic ínoré Allaye Kuranot mazé hóbor diyé añárálla, tuáñra taakotwala, cóktiwala ó. Ebar aiyí añára Allar hotáre hoddúr hane fúni loi, añára nizor hókkor loibálla añára Allar hotáganoré fúnni. Añára héi óite ei foijjonto 100 bosóror bútore fathi goni nodir, fathi zedún óiye, ze tará nofúnnile ítara fúnor, dekór de ítara sóke dekór. Uggúa zatottún Allar Kurani biccáce hoódde beggúnoré cókti zuro, cókti zuro. Hé zagar mazé añára hodún fathi bani, añára zora zora óiyi, cóktire hán hán goijjí, añára ekkána gorí nizor matár mazé diyé de demak di ekkána gorí nizolla insáf gorí sai. Koumolla no, nizolla goró age insáf. Tuñí ezzon koumor bútottu. Tuñí uggúa koumor bútottu ezzon dei. Tuáñre loi koum dei. Tuñí tuáñlla insáf goijjó né náki nainsáfi goijjó? Beggúnottu juab diya foribó, nainsáfi goijjí. Kiyá? Allah hoódde beggún mili cókti bano. Añára hoódde azar fathi banai, zar zar ham tete gorí. Allar hotár muafek óiye né náki mukálef óiye? Allar hotár uldha óiye. Ze nizor bafor hotár uldha goré, ítare bafe bála sóke nosá. Ze Allar hotár uldha goré, hítare Allar rahámotor nozor loi saibó né, fathi íba zibá óibou. Fathi goijjó de manúic ókkol fathi dhek no maijjó, onará fathi dhek ar no maijjó, onará Allar ek hotár dhakor mazé uggúa ó. Tuáñra cókti toiyar goró, en hoiyé de hodúne raifol toiyar goró, hodúne beréngan toiyar goró, hodúne aró dhoóñr dhoóñr toiyar goró, en hoiyé de noó. Beggún dola doilla gorí ducmonor mukabelar mazé tuáñra zendilla ówa foré héndilla ó, othol ó, cóktiwala ó, en hoiyé de. Hétolla tamam Ruáingga zedún duniyar bukot asó, asmanor tole zominor uore asó, onorár hañsé añár mesejcán, fathi ókkole fath fath gorí e Ruáingga koumoré ek hotát ainné né náki no ané, juab neilibó no ané, no anilé koumolla ham no goré, koumolla ham no goré ítara, koumolla ham gorá foré de Allaye dhak maijjé de héen gorí. Ó tamam Ruáingga ól, zedún akkol buddí loi, gura óite, jawan óite, alem óite, mastor óite, dhaktor óite, hár tobkar Ruáingga ól, onorá zetará añár abazsán fúnor, onorá dil demak di báfi soó, zedúne fathi goijjé, koumoré hán hán goijjé né náki, koumoré komzur goijjé né náki, koumoré dola doilla gorí, koumolla lagedde cókti banaiyé náki no bana. Zonfoti hédin didi zetará koumolla ham gorér buli hoi, fathi ókkol banaiyó, ítarattú juab hámaha diya foribó. No gorí. Hétolla dhak maridde tamam Ruáinggar hañsé ekkattá óiyaré ham goríbolla, fathigirir nam sáf gorí tulí félai, añárar Arkan añárar, añárattú cókti ówa forer, añára edún fath fath ói añára cóktiwala ói no faijjúm, Allar ainot mazé, Allar dhakot mazé uçíyaré añára cóktiwala ói, añára Arkan nizor ar zonottú firai luwa foredde noó, añárar Arkan añárar. En hoói aró zodi se añára aziya ekkattá ói, nizottú asé de jinis tebilor mazé di, pablik ói zaigói zodi se añára beggún ek hotár mazé uggúa dhanda sáraiyó zodi se añára ek hotát ói faridde óile, tamam Ruáingga hái farok no farok, beggún ekkattá. Ó tamam YouTuber ól, ó tamam YouTuber ól, tamam social mediar mazé zar zar fathiré tete dúi tuliyaré kúcboda hoódde manúic ól, tuáñra nizor galor mazé mastor gam di niram ói zogói, tuáñrar dara ei koum hán hán óiye, tuáñrar dara koum hán hán óiye, tuáñrar dara Arkan Ruáingga koumottún hári giyé goi. Abar Ruáingga koumottú Arkan nizor hátot loite pablik ói zaigói, beggúnottú ek hotát Allar ek dhakot cóktiwala óiya forer. Yián onora buzíbolla, onorar sámne añár mesejcán. Acá gorír tamam bái bondú zedún añár hotágan fúnor, Onorá e mesej cánore nizor nizor zedún guruf asé, gurufór mazé cáye gorí di, fóilai di, fottek Rohingyar hanot mazé hotá yián forefán gorí diba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añí óilam de onorár bái Nurul Islam bin Mastor Muhammad Yakub morhum, Moloi zaga Baluhálir.